Analysis of doubly reinforced rectangular beam. Calculate the design moment capacity of the beam shown. So as you can see, we have here four twenty-five mm diameter tension steel bars, and we have two twenty-five mm diameter um, compression bar. We have the effective depth d. We have a B. We have the d prime. And let me just clarify this one. The definition of D prime is the distance from the extreme compression of the concrete to the centroid of the compression bars. Okay? So, dapat klaro sa inyo yan. Yan yung D prime. And, uh, i-calculate natin yung beta 1 first. Um, that should be 0.85 since FC prime did not exceed 28 MPa. Okay? We have our AS pi over 4 times diameter of this one times 4 na bakal and we have the AS prime represents the compression bars that is 982 mm squared now this is our um, stress diagram or force diagram this is our A this is the tension this is the compression of the concrete and we have here the compression of the steel bar okay hindi na natin siya i-isolate yung sa compression of the steel bar because um, binigay naman yung bakal Huh? Unlike sa design problem, in-isolate natin. That is for us to um, evaluate no? the capacity for singly and for doubly. But here, um, klarong-klaro na, na, na this is doubly, so pwede na natin idiretso yung forces natin dyan. And this is the distance d minus d prime. This is separated by distance d minus half ng a. Now, let me present to you the three possible cases in And doubly reinforced beam. pwede tension bar yield, compression bar does not yield? So, tension bar yield, Fs exceeding Fy. Uh, but the Fs prime for the compression bar, that is, um, should not uh, exceed Fy. Which is, we can use this formula. Okay? Compression bar, um, baliktad sila. So, Fs prime um exceeds Fy, then si Fs na for tension, um, hindi siya mag-yield. No, we will use this formula. Another case, both tension by compression by yields ito. Okay? ito yung three possible cases in um, analyzing the um, doubly reinforced concrete. Now, of course, first thing first is to calculate the C or the distance of the neutral axis by equating the forces that one. And we can substitute the substitute the value. C is for the compression of the concrete, this is for the a uh, compression of the steel bar, this is for the tension of the steel bar. Of course, then we will choose um case, no? Ano yung i-assume ia natin first? Now I suggest ito yung first natin i-assume. Ia tension by yield, compression bar does not yield. Because a uh, design naman talaga natin yung beam na mag-yield. Unlike if if siguro if maraming bakal yung binigay diyan, pwede tayong mag-assume ng another case. Pwede yung case 2 or case 3. But, um, it's up to us talang talaga. The same naman pa rin, uh, mag-assume ka, then ipuprove natin. If mali yung assumption, then we'll go to another am um, case. Okay? But if correct yung assumption, then we'll proceed. Yan lang yung step-by-step um, -step solution dito. So, let me just assume yung first case and ito yung uh, case natin for the stresses now substitute substituting the values we will express all the variables as c our a here is beta 1 c then fs prime that uh, i mean as prime fs prime Our uh, as prime is 982 f prime is expressed to this formula okay then equate to as fs for tension now we assume that tension by yield then we will just use here FY. This is our strength, strength of the beam. This is um, due to the strain, no? Yung actual stresses that is due to the strain, yung triangular strain. Then, calculating the C and calculating the A. Then, i-prove natin yung assumption natin by uh, this formula. So, sa doubly reinforced, dalawa na yung i-prove natin, which is this one for tension and for compression. So, this is for the tension and we have this one and that is greater than fy then yung assumption natin is correct or okay then check natin yung fs prime and of course we have these dimensions here i know you can get this one andito lang yung mga dimensions natin okay then that did not exceed fy then okay paretsya if okay yung first assumption natin then we can proceed na sa ating um, calculation on the nominal moment And of course, uh, let us check first the region. Okay? So checking the region, i-compare natin yung actual stress on the tension steel bar. Okay, the outermost or the uh, farthest from the neutral axis of the tension. Ito. So that exceed 1000 MPa then this should be in tension control. And tension control the reduction factor is 0.9. Now, calculate the nominal moment capacity by summing up moment about this line of action of the tension. So, C times this moment arm plus CS times this moment arm. Okay? Substitute. Okay? So, I know you can get this one. And ito yung AS prime s prime. So, we will use here uh, the actual stress FS prime because hindi siya lumagpas sa FY. Okay? then the moment arm then we have the value of our mn then calculating the design moment phi mn uh, multiply lang natin ito sa 0.9 and that is our answer okay so another um, sample problem okay so here i um, presented or draw here two lines of tension bars so ano yung gagawin natin dito Of course, ito pa rin yun, beta 1. And we have AS1, AS2. So, dito, since dalawang line yung ating tension bars, so, i-separate ko muna. Okay? I-separate ko muna. AS1, but since the same lang sila, limang bakal with 28 mm diameter, so, AS1 is equals to AS2, pi over 4 times 28 squared times 5. And we have this value. Then, AS prime, yon the same lang kanina 982 okay makikita nyo mamaya bakit ko to sineparate and um we will be needing these distances so since iba-iba yung um dimensions natin for the uh, effective depth uh, we need to calculate that separately and this one is the d prime uh, from the centroid of the uh, compression bar to the extreme fiber And D1 here, that will be 650 minus the concrete cover up to the bottom of this bar, 30, minus half, papunta sa centroid niya, half ng 28 mm. And D2, uh, 650 minus concrete cover minus isang diameter nito, which is uh, 28, minus 28 pa rin, this one, the clear spacing, and minus half ng um, diameter na ito, papunta sa centroid niya and that is 550. Then, D prime here, uh, that will be 30 plus half ng ating diameter dito sa taas, half ng 25. Okay. Now, this will be the compre uh, compression of the concrete. So, uh, our D, or the effective depth, that will be um, the location of the total tension dito sa baba. In this case, hindi pa natin alam ito. Okay. So, ito yung tension, the total tension. So, actually, iba-iba yung tension natin dito. Um, depende sa case scenario. This is the compressions. Okay? Of course, we have the separation distances. That one. Then, i-equate natin yung forces. And ito yon, Okay? Then, again, we will uh, try um, The cases, of course, ito yung sinasabi ko. I-assume na lang muna natin na tension bar will yield this whole term and the compression bar does not yield. And actually, sa drawing pa lang natin, maraming bakal yung nasa ibaba. Kung baga, napakalakas niyan pag na maraming bakal. So, hindi, um, for me, ito yung mga tekniko. Depende sa rami ng bakal, parang uh, ma imagine natin na masyadong malakas yan kaya hindi ito mag-yield itong tension bars. Okay, yan yung, kumbaga, um, logic lang ba? Kumbaga, para mas maikli yung solution natin. So, in this case, since maraming bakal yan, of course, for me, i-assume ia ko na na hindi siya mag-yield yung tension bars. But, for the purpose of uh, presentation, gagawin ko muna ito. Para makikita natin how to reconstruct our solution. Okay? So, in this one, assume ko muna tension bar will yield a compression bar does not yield. So, Fs is that one. The same kanina. Okay? Then, substitute the values here. The same pa rin kanina. Okay? So, beta 1c and As prime is 982. Then, Fs prime is this uh, formula. Then, As As, So, yung AS natin dito should be the total of this AS1. Ito lahat, no? So, i-times it 2 ko lang ito. But, uh, I know, uh, sineparate ko to because uh, Basta makikita natin mamaya Sige lang okay? So this one AS is times 2 lang nito Or the total bars dyan um, FY of course Because we assume tension by yield Then we calculated our C Then we calculate yung A Then i-prove yung assumption Check assumption Of course check natin isa-isa Yung FS1 and FS2 Because Iba-iba um, yung uh, effective depth nila Okay? So, for FS1, yung D natin dito is D1. So, ito yung value. Now, as you can see, that did not exceed FY. Meaning, this assumption is mali from this one pala. Okay? Then, i-check yung FS2. And of course, mas lalong hindi yan mag-yield yung nasa itaas sa kanya. And that did not exceed FY pa rin. Mali pa rin. Now, this one, i-check na rin natin yung FS prime. So, that is the value and that exceed fy so as you, we assume here compression bar does not yield so mali pa rin. lumagpas siya from here makikita na natin na yung tension uh, compression bar will yield pala and the tension bar will not yield okay because of these uh, solutions so iibahin natin yung ating assumption so compression bar yields na fs prime is greater than fy then the tension bar does not tilt. So we will use these formulas. So in this case, um, as you can see, iba-iba yung depth natin sa line 1 and line 2, kaya e eh, separate ko siya. So C plus CS, yung tension natin is iba-iba sila. T1 and T, uh, T1 dito sa baba, T2 dito. So AS1, FS1, AS2, FS2. Kaya sineparate ko to. Okay, in this case, the same na sila. Okay, klaro ba? Ito, ito yung mangyayari if hindi mag-yield yung tension bar in two lines. I-separate natin if hindi siya mag-yield. Okay? If mag-yield sila, then we can just combine uh, the two. Because the same stresses lang yung gagamitin natin, which is Fy. Okay? I hope this is clear. And i-substitute natin. Okay? Just follow. So, uh, since we assume um, Fs' will yield, So, gagamitin natin as FS prime, that will be 415 na lang, yung yield strength. Then, substitute this one, um, AS1, 3079, um, FS1 is itong uh, formula na to. Then, D here is D1, that one. Okay? Then, I know you can follow that, D2 na ito. Then, from here, we can calculate the C, and we can calculate the A. Then, check the assumption, unahin natin yung FS1, and we have this value. And as you can see, hindi na talaga siya lumagpas sa FY, which is correct sa ating assumption. Then F FS2, hindi pa rin lumagpas sa FY, which is correct yung assumption. Okay? So, FS prime, lumagpas na siya sa FY, which is correct pa rin sa assumption natin. So, okay na yung lahat na inassume natin. That means, these solutions here are correct na. Now, um, we will check the region naman. Okay? Step by step solution lang ito. Check the region. So, ano yung i-compare natin na stress para makuha yung region natin? Uh, take note, we have two stresses, uh, two stresses here for D1 and dito. So, yung uh, base natin dito is the farthest distance from the neutral axis. So, of course, ito yung farthest distance, yung pinaka-extreme tension. So FS1 yung i-compare natin. So FS1 here did not exceed FY. Um recalling that one that is in compression control. Then we have the reduction factor here as 0.65. Okay? Now, uh, take note if if kunin na natin yung MN dito, um we need to calculate this effective depth natin. This is the location of the total tension sa ating um tension bars. Okay? Hindi ito sa gitna nila. Uh, because iba-iba yung stresses nila kasi. As you can see here. Unlike if nag lang sila, yung ating tension bar, then this um, effective depth, automatic sa gitna lang. Because uh, symmetry naman, lima dito at lima dito. But in this case, since iba-iba yung stresses nila, hindi yan mangyayari sa gitna. So, i-calculate natin yan by Varinion's theorem. Okay, so the effective depth is T1D1 um, um, plus T2D2 over the total tension, that one. Okay, the Varenian theorem. And ito, ito pala is tinatawag nating plastic centroid where we are using here the forces. These are forces yung tension. Di ba alam natin may Varenian theorem for area. So, in that case, ang makukuha natin dyan is the geometric centroid. That is not the location of the force. That is just the centroid of geometry. Okay, in this case, we are using forces T1, uh, I mean forces T at T. So, that means, makakalculate natin saan mag-aak yung plastic centroid, the location of the force, resultant force. Ito yung mas general na gamitin dito. Kaya I suggest mas gamitin nyo ito para mas Uh, in the long run, ma, mas ma- understand nyo ta. Okay, so substitute, uh, T1 is AS1 F1, FS1. So you, our FS here, FS1 did not exceed FY, then we will just use this. Okay, uh, D1 and AS2 D2, um, FS2 is this one. And the total tension dito sa baba, okay? Then we can have our D. I hope you understand this one. Then, we can calculate na uh, the moment, the nominal moment capacity, that one, by summing up moment about the line of action of T, uh, C uh, multiplied by D minus A over 2, plus Cs multiplied by D minus D prime. And substituting the values here, okay, just follow. Then, AS2, 982, and FS prime, But take note that our um, f is prime exceeds f That means gagamitin lang natin sa strength ang yielding strength. Okay, multiplied by the moment arm, then we can have the Mn. Then we can have the v m the design. Multiply this one by the reduction factor 0.65. Okay, I hope you got this one. Again, if nag -yield sila, the same stresses lang yan. That means, Uh, we can just directly calculate the effective depth dito. But in this case, iba, pag hindi siya nag yung tension bar, um, i-calculate talaga natin yung stresses each nila by using the formula. Okay, that's it.